Dawq ghov ni. Paw laqkhaq caer-awq. Laqkhaq caer ma laq? Haleluya, haleluya. Miqyaer yawmuiq mae. Yawqjawr navluf laqkhaq caer nya arlawq. Hae, Jaceuq-eu deuvma 92 deuvzaq 13 tiqkawv lof gui kar-eu. Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า Iqnan ghaqkhaer deuvma 22 maqdzaw-eu minav-aer dzeurlaf ngae pov ghaqkhaer deuvma 21-anr nae dzawgeuf-eu arlawq, Pawrluv Yeqlursaqlaeq-anr binyaef-eu, aqyawf sarkir kamq kamq can mirnae binyaef-eu garkawv nae dzawgeuf-eu. Ardanqbae jeq laer, Miqyaer-euq gar dzaq yashaq-eu gar maqguv ni, Miqyaer nae aer-awq laer kharkaer-eu gar yaguv-eu mae. ผู้รับใช้ไปทุกที่ที่พระเจ้าส่งใช้ไป โดยไม่กลัวความยากลำบาก Ghaqkhaer Pawrluv siqnya nae Yeqlursaqlaeq mawrnyir nav ya binyaef-a laer, taq-ir, taq-ir ler, taq-ir lar. Aerkhawf ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, ir ma, ir ma, nyaeflar laer aer-eu saef nar khawf maqguv laer, Sanqpaq Yeqsur noeqtsaev-awr nae Yeqlursaqlaeq mawrnyir-euq lof-aer ghaqkhaer Pawrluv khawf noeqtsaev-awr nae yashaq yadaq yashir khawf ni-eu Yeqlursaqlaeq-anr ir ma laer Miqyaer khaer-eu mirnae Miqyaer kur-eu mirnae ir-euq mae-a. Jawrgeuf ir jeq, mirtsaq aqyawf Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mr-eu khawf, khaeq-awr khav-eu hawr-eu siqyaq-anr naeq-awr nae, ผู้รับใช้ แม้รับใช้พระเจ้าก็ต้องพบกับการข่มเหงและความยากลำบาก Ghaqkhaer Pawrluv Miqyaer-euq gar teunav nar-eu khawf yashaq yadaq naeq ir. Arlawq, teumirnae aqduimaf yashaq yadaq-eu tiqghaq zanqler paq le-euq nar, arlawq, yawdaef daef lafkhoer keuv yamawr Miqyaer gaq gar shaq-eu zanqjeq yadaq naeq mawr mae arlawq. Keqsmr dzawgeuf tiqjeq, yawqghaq navluf gharduq yawqjeq navluf pyeuf ngae, laqkhaq caer-eu hawr-eu noeqdoer-eu tsaq jawr-eu mae. มีทั้งคนที่ชื่นชมชอบและคนที่ชิงชัง เมื่อผู้รับใช้เป็นทุกอย่างเพื่อทุกคน Arlawq, yawqha-anr taef-aer bimawf-awq, aqcawq-anr maqbi janr nar, nuikhanr maqshir, laqkhaq maqcaer ni-eu urlur bimawf-a. Arlawq, aqcawq-anr yawqha maqya ler-eu tsawrhaq-anr muiqnaeq gar maqya ler, tov maqya ghae-a. Arlawq, dzawgeuf tiqjeq, mirkhanq zaq muir-eu laer turlar-awr muiq ga ghaq, sanqpaq yawdoer navmaqtser pardoer nya mae. การลุกฮือของพลเมืองอันธพาลนั้นเลวร้ายมากกว่าผู้ปกครองที่ไม่ดี Arlawq, nuighaq lar-awq, aerma, nuidur nae lavgur lavshaer-awr nae lavdeuv-awr nae, yaeqbawq jawrgar-awr gar sanqpaq yawdoer nga laer aer-euq navmaqtser pardoer jeq nya. Arlawq, dzaeqlar taf par ghae-a. Dzawgeuf nga tiqjeq, muiqmuiq doerdoer uvlanr-eu sanqpaq, mirkhanq zaq-anr hawpir-eu Miqyaer nae bif-eu aryaq za-euq mae. ดีหรือไม่ดีก็ตาม ผู้ปกครองได้รับสิทธิอำนาจในการปกป้องประชาชน Arlawq, teumirnae sanqpaq yawmuiq yawdoer laer taqtaq arlawq, Miqyaer nae aryaq bif-eu jeq bif-a. Teumirnae aqdui sanqpaq-eu yawmuiq-ir yajawr-a de, sanqpaq-eu zanr yajanr tsaq arlawq, tiqjeq lanma-aq arlawq, sanqpaq-anr navmaqtser Miqyaer-anr ya narhaq-eu tiqpawf jav mae. Yawjeq iqnan, aerma, ประเทศคอมมิวนิสต์ guiqlanq dawq maqya maeq-a laer aer ngae maqmaeq nar, guiqlanq dawq maqgaq khawf-ir mirnae arlawq, Miqyaer-euq zanrtaq khoftaq, tsawrhaq-euq zanrtaq khoftaq bar-aer ya-eu arlawq. Teumirnae tsawrhaq-euq zanrtaq khoftaq, Miqyaer-euq zanrtaq khoftaq bar-aer maqdzaeq ler nya. Khoer yawdoer lawr-awr ni tsaq-eu jeq-aq, aqdui aqyawfmaf ghawqmya nya-aer jawr nya mae arlawq. Teughaq ghaqkhaer deuvma 21-anr nae dawq-eu nga jeq. Nymrbav iqnan garkawv arlawq, ghaqkhaer deuvma 22, aqjeq garkawv laer, Pawrluv aqyawf-euq garkawv sarkir kamq-eu, เปาโลเป็นพยานเรื่องราวของตน Daeqnawr ngar aqdui sarkir ya kamq nya. Uqshoe aer-eu lof-aer tiqpov aer ma de, sarkir kamq-eu sarkir tiqjeq jav. Daefpov daefpar-eu sarkir aer jeq. Daefpov daefpar-eu sarkir. Uqhaw mawrhaw-eu sarkir. Uqhaw mawrhaw-eu sarkir. Sarkir heu nyiq jeq-eu kamq zawq. Arlawq, nawr Yeqsur aqjox-aer tanqpuq le, yadaef pov daefpar-eu sarkir. Hawr-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, nawr yawdaef daef gar Miqyaer nawq-anr aqjox shawqba naeqlaf, Miqyaer nawq-anr aqjox muiqnaeq laf laer, arlawq. Teumirnae, haegar Pawrluv daefzir hawngae aqyawf-euq ngar deuq-aq, nuinoeq nuidzanr aer-eu dawq mae. Pirlirpiv deuvma 1 deuvzaq 21 aqjeq laer-a laer, ngaq-euq gharduq ngar daefluf-eu-aq Kali mae. Ngar shir nar, ngaq-euq gharduq aqcir ceuq ma. Gaqkhaer Pawrluv aqyawf-euq sarkir nar yawduq deuq ya aer nar-eu dawq mae. Ngar yawdaef daef-eu-aq Yeqsur Kali gharduq daef ma. Ngar shir nar khawf, aqkur ngar cir ceuq za ma, mrpoeq lawqsawq za ma laer, aqyawf nuima zifdan ni khanqduq ni arlawq, aqyawf shirmanr sanrpaq-aer ghae jeq povmawr-eu mirnae, daefmanr sanr-eu jeq maqjav. Ngaq nae nar-aer shawsheq, shirmanr sanr-eu jeq povmawr-eu tsawrhaq, shirmanr sanr-eu jeq povmawr-eu tsawrhaq, daefmanr sanr mae. Daefmanr sanr mae. Dawrnaq-aer aer nar aqjeq laer aer nya laer, sharnoeq haw-ir de. Aerkhawf ngar nar-aq nawr shirmanr sanr-eu jeq povmawr-aq, shirpeuq-aer ghae jeq. Nawr heu gharduq daef khawf shir khawf, heu gharduq daef ma, heu gharduq shir ma. Gaqkhaer Pawrluv-aq, Kali-euq gharduq daef nar Kali gharduq daef-a, shir nar Yeqsur Kali gharduq shir ma laer, shir nar shir jeq za ma laer aqyawf boftaq-euq mirnae daefzir nya-eu, aqyawf daefzir guiqlanq pyeuf nya-eu, aqyawf daefzir nae Miqyaer-euq sheuq saer dov-a. Teumirnae ngar aer-eu, nawr daefpoeq le laer nar, aqjeq-eu gharduq yadaef-eu nga laer povmawr-awr povmawr-anr nae yawdaef daef jawr daefpoeq nya mae. Daef, shirmanr sanrpaq-aer ghae jeq povmawr-eu tsawrhaq daefmanr sanr mae. Shirmanr sanrpaq-aer ghae jeq povmawr-eu tsawrhaq, shirmanr sanrpaq-aer ghae jeq povmawr-eu tsawrhaq daefmanr sanr mae. Daefmanr sanr mae. Nawr povmawr-aq, povteuq povmawr, ngar povmawr-aq, ngaq nae ya povmawr-eu nar, aqkaqzaq-anr cae, aqkaqzaq-anr guiqlanq dawq bi kaq jeq-ir ni, heugar deuq daefmanr sanr nga, heugar deuq shirmanr sanr nga laer povmawr mirnae, ngaq-euq daefzir mawr-aer nar, ngar yawdaef daef laf jeq-eu daef-ir aernar, Aqda Miqyaer-euq sheuq saer dov-a ni, yawshawr saflar dawq-anr ghoe-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq, ngaq mirkhanq shiq mirkhanq-anr, ngaq mirkhanq shiq mirkhanq-anr jawr-eu aqkaqzaq bi kaq bi laer yawdaef daef ma laer noeqtsaev. Ngar jan tiqjeq-aq, heugar deuq yadaef nar heugar deuq daefmanr sanr, yashir nar heugar deuq shirmanr sanr nga laer jan nya-a. Nawr lawr nae aqjeq gharduq shirmanr sanr nga, aqjeq gharduq daefmanr sanr nga laer, uvduq-anr nae yawdaef daef ma. Povmawr taq-euq nar daefmanr sanr, povmawr, daefmanr sanr mae. Dzawgeuf ardanq bae jeq de, ghaqkhaer Pawrluv sarkir kamq gar nae dzawgeuf ardanq bae jeq de, Miqyaer Kalizaq-anr muirdzaeq dzaeq-eu tiq ghaq-euq daefzir-anr lavmuiq lavpar-awr nae nya-eu mae. พระเจ้าสามารถเปลี่ยนแปลงและใช้ชีวิตของศัตรูของคริสเตียนนั้น ศัตรูตัวร้ายกาจที่สุด Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu jeq, Kalizaq-anr lavcoeq dzaeq-eu ghaq, arlawq, Kalizaq-anr yaef-eu, Kalizaq-anr khaeq-eu, Kalizaq-anr saef-eu, sanqboeqpaq shir ngae khawf aqyawf nae saef-eu ma laer, aqyawf jawr nae bi saef-eu ma laer irdov aqyawf sarkir kamq gar yamawr mae. Arlawq, teumirnae Pawrluv-aq Kalizaq-anr lavcoeq dzaeq-eu ghaq aerkhawf aqjeq nga Miqyaer aqyawf-euq daefzir lavmuiq-awr lavpar-awr nae aqcawq taf-aer dzawdzae dzaeq ghaq mae. Yaerbof dawq yawshuif teu dawqtawvluf 27 pu-anr gar nae tiq pav pav aqyawf nae muiq nga. Kharjeq-eu 13 pu, 14 pu tiq pu khawf nae aqyawf nae muiq paq laer, yaerbof-eu siqzaq nar yawdeuq aer-eu mae. Teumirnae tiq pav pav-aer ghaq aqyawf nae muiq mae. Teumirnae lavcoeq dzaeq ghaq, Miqyaer nae bi dzawdzae dzaeq ghaq tiqgar. Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17 lawr-aer ba tiq smr, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar mae. Yawoer dawqtawvluf yawjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae. Aqdawr tiqdawr jeq laf ngaq doer de, laf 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 de laer, arlawq laer laf dur dur taeq, laf dur dur taeq-awr nae, gawrlawr-aer ma, awq, aer nya nga lawr. Nyiq Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. yawshuif pyeuflar-euq mae. Teu ghaqkhaer Pawrluv daefzir-anr nae byacaevni mawrlar. Nawq-euq daefzir nae byacaevni mawrlar mae. Nawq-euq daefzir muiqlar parlar mae. Nawq-euq daefzir Miqyaer nae bi lavmuiq-awr, Miqyaer nae bi lavpar-aq, yawdoer-anr maqdur-ni yawshuif shuif-eu ghae jeq nawq-euq daefzir nae mawrlar mae. Gawrlawrsaer deuvma 1 deuvzaq 13 aer-eu, Ngar Yurdav tsawrhaq-euq zanr tawqluf ngae, aqjox-aer daefyaf-awr, Miqyaer-euq kalizaq armur deuq-anr yawkhav-aer khaeqnaeq-awr, aqjox-aer lavcawv-eu maqnga laer laejae-euq garkawv nawmaf gaqhaw-euq mae. Teu mirnae ghaqkhaer Pawrluv-aq, dzeurlaf ngae, arlawq, lavtsoeq-aq, aerkhawf Miqyaer nae lavmuiq lavpar-awr nae Miqyaer zmq duidui tiq ghaq pyeuflar-euq mae. Teu mirnae, Pawrluv sarkir kamq-eu gar nae dawq-eu arlaq bae jaev-eu laer, Miqyaer kalizaq-anr muirdzaeq dzaeq-eu tiq ghaq-euq daefzir-anr lavmuiq lavpar-awr nae zmq nya mae. พระเจ้าสามารถเปลี่ยนแปลงและใช้ชีวิตของศัตรูของคริสเตียนได้ Ghaqkhaer deuvma 22 deuvzaq 2-anr nae gui-aer ma. Khoerjeq ghaqkhaer Pawrluv heu ngae aqdui gar la aernar, Yeqlursaqlaeq meuq-ir-aq, bijaef nar-or, aqyawf-anr bisaef-eu laer, aqyawf-euq mawrdo pyaeq-eu shar-eu laer aer-eu mirnae, guirmaf deuq oe-awr nae aqyawf-anr jaef-awr nae aqyawf-anr lavkhaer jaef Miqyaer kar-eu maqngeur keuv maqnga laer maqbir ghaq aqcawq maqbi diq mir maqbi diq mir-eu laer, nar-aq, nar-aq, sheuqghaq ghaqkhaer Pawrluv aer-aq, ngaq-anr ghaq-aer jir ngae naeq lafsher laer, aqyawf-anr bisaef lar-eu maqngeur dawq ngaeqcawq naeq mawf-eu gar-aq. Teu mirnae, guirzaq khoerdeuq guirmaf khoerdeuq khawfni aqyawf pyaeqka-awr nae, aqyawf-anr dawq bingaeq-a lawq. Teu mirnae aqyawf dawq ngaeq lar-eu, aqyawf nae dawq ngaeq-eu dawq ngaq-eu arlawq. Ghaqkhaer deuvma 22 deuvzaq 2 nae ghae ma. Aqyuif aqnyir aqpoeq aqbawr deuq-or, ngar gaq-eu garkawv nawmaf-anr ja shaw-eu gar narhaq naeq lafsher. Aqyawf Heqbyaer dawq ngaeq-eu gar aqyawfmaf yagaq ngae, yawbae navmaqtser ciqcur ni jawr-eu gar Pawrluv heulof-aer aernaeq-euq mae. Teumirnae maqka nar, aqyawf dawq cawq nga yawdui mawr lafkhoer aer-aq siq arlawq. Aqyuif aqnyir aqpoeq aqbawr deuq-or laer, ngar ngaq garkawv nawmaf-anr ja shaw naeq-eu laer nar, aqyawf-euq garkawv nawmaf iqbax taq-eu laer maqngeur laer jar shir-eu, maqkawv kawv shir-aq, arlawq, aqyawf-euq dawq ngaeq nga lawq. Nar aqyawf Miqyaer dawq dawq davni ngaeq-eu gar, gar aqyawf pyeuf-eu saef-eu laer tae-eu deuq-eu ciqcur saf-eu jawr-eu aqyawf mirnae nar aqyawfmaf aqkawf ni Miqyaer dawq-anr nae ngaeq-eu mirnae arlawq, deuvzaq smr nae ghae ma. Ngar, Girliqciq irkanq taqsur-anr daefle-euq Yurdav tsawrhaq ma. Aerkhawf, meuq heumeuq-anr huiqlar-awr, Gaqmaqleqlar-euq aqkuir-euq dawqpae nuir-anr dzaw ngae, aqdui-euq aqpoeq deuq-euq zanrdawq uqyawr ni yawmuiq-aer maeqnaeq laf-euq mae. Iqnan nawmaf dawqtawvluf Miqyaer-euq gharduq nuima keuv duidui-eu lof-aer, ngar khawf keuv ma. Ngar Yeqsur-euq garma-anr can-eu tsawrhaq-anr shir-eu gar keuvni khaeqnaeq khavnaeq haw ma. Zaqyo aqli deuq-anr khawf, zaqmiq aqbur deuq-anr khawf, nyaef-awr pov-anr tawv-euq ma. Pirma yawhuiq ghaq hawr-eu khavma armur-euq aqyuif aqtsu dawqtawvluf khawf, ngaq-euq garkawv sarkir kaq mya taef-a. Aqyuif aqnyir Yurdav tsawrhaq-euq gharduq ngar sanqbof za-awr, Daqmaqsaer-anr jawr-eu aqyuif aqnyir-anr smrcav nae paf-awr, Yeqlursaqlaeq-anr sheuqkeuv laf-awr khaeqnaeq-eu laer, ngar Daqmaqsaer-anr ir-euq ma. Arlawq dawqcawq puq ghaq nar, aqyawf aer ngar aqdir Heqbyaer tsawrhaq ma. Oedeq siqkaq aqcawq tsawrhaq maqngeur. Ngar aqjox aqdui arnavni dzaw nga, ngar Paqliqsaer deuq-awr ni haeqgaq maqle nar, Yurdav tsawrhaq-anr nae maeqnya dzaeq dzaeq-eu saqlaq lor-eu saqlaq lor nga, arlawq saqlaq laer aer-eu aqyawf saqlaq lor nga, arlawq tsawrmyanr jav dzaeq dzaeq gaq maqle lar-eu ghaq, maeqnya dzaeq dzaeq iqnan keuvni yawzeu baw-aq tiqtiq ghaq Irsaqleqlav tsawrhaq gaq maqle lar-eu ghaq, aqcawq-aq dzarbav laer aer-eu-aq, aerkhawf aqyawf-aq dzarbav ni lar nga, arlawq laqbir laer aer maqngeur, laqbaq aernar, laqbir deuq laqbir laer aer-eu nga. Teughaq nae dzaw nar, yaerbof lafkhoer maqngeur, zirgar dzawrgar lafkhoer maqngeur, ประวัติศาสตร์ lafkhoer maqngeur, gaq maqle lar, Pawrluv garkawv khoftaq-eu nar, Pawrluv arnav nya, arnav laejae, arnavni nuima heu, arnavni daefzir lawr naeq, arnavni ni nuima keuv-a. Aerkhawf garkawv tiqjeq jav-eu taef-a. มีปัญหาเรื่องเดียว Aqjeq nga aernar, aqyawf sanqbof ardzaeq-aer uicoer-eu mirnae, sanqbof maqpov naeq nya-a. Aqyawf nae jir nae dzawr-eu mirnae, sanqbof maqpov mawr naeq nya-eu mirnae, aqyawf uqjawr ni dzawr-eu ma, aqyawf saer pyeuf ma laer aqyawf sarkir kamq-eu mae arlawq. Nar, aqyawf heugar aqyawf nyiq lar aqyawf khaeq lar-eu taef caeq maqdaeq ni. Aqyawf aer-aq, nawmaf dzoer gar nae-aq, zir gar nae-aq, ghae gar nae-aq, khaqma nya gar nae-aq laer maqdaeq ni laer-a. Ngar khawf nawmaf lof-aer nuima keuv haw-aq, nuima keuv haw, arlawq, aqyawf-anr khaeq nuima keuv haw-eu lof-aer aqyawf jir Kalizaq-anr khaeq nuima keuv haw-aq, yaef yaef-aer mawrtawv ma laer, teunav ni dzoer haw-eu ma laer janaeq-euq mae. Teumirnae aqyawf sarkir kamq gar nae aqyawf ja gar dzaw-eu aqjeq nga laer aqdui Miqyaer Kalizaq-anr muirdzaeq dzaeq-eu tiqghaq-euq daefzir-anr lavkhof lavpar-awr nae zmq nya-eu mae. Arlawq, teumirnae aqyawf daefzir lavkhof lavpar-eu garkawv ngae zanr-eu mae. Teunav nar-aer doer-eu, arlawq, aqcawq-anr nyaef-awr khaeq-awr saef-eu tsawrhaq-anr lavkhof lavpar nya mae. Nawr ngar aqdui aqsurghaq jeq arnavni doer lawr khawf ni Miqyaer lavkhof lavpar nya mae. Ghaqkhaer nuima 22 deuq zaq noeq ma. Ngar Yeqsur-euq garma-anr can-eu tsawrhaq-anr shir-eu gar keuvni khaeqnaeq khavnaeq haw ma. Zaqyo aqli deuq-anr khawf, zaqmiq aqbur deuq-anr khawf, nyaef-awr ghov-anr dawv-euq ma. Teunavni doer-euq ma. Teunavni nuima keuv-euq ma. Teunavni ghae-euq ma. Aerkhawf, tiqbi Morseq deuvma 2 deuvzaq 15-anr nae 16 ni ghaqkhaer Pawrluv bof-eu le laer aer nga aernar, ngar iqbax zaq-eu lafkhoer aqcawq navmaqtser iqbax huiqdzaeq-eu ghaq ma. Aerkhawf, Yeqsur Kali arnavni povcoer nga laer aqyawf panmaeq naeqlaf mawf-eu mirnae, ngar aqcawq navmaqtser iqbax huiq-eu khawf, aqyawf ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-eu mae. Khoer-aq, arnan aqyawf-anr jan-eu baqdanae mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq zav-eu tsawrhaq deuq bi dzawgeuf-eu gharduq mae. Haleluya! Nawq-eu daefzir dzeurlaf ngae, aqjox-aer yawf, aqjox duir, aqjox ghae-euq lawqma ni, Miqyaer jan-awr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf ngae, Sanqpaq Yeqsur nawq-eu daefzir ghoflav par naeqlaf-a. Aqmeq. Miqyaer nae ngaq-euq daefzir-anr lavmuiq lavpar naeqlaf-a. Ngaq-euq daefzir-anr Miqyaer bi lavmuiq bi lavpar ma. Teumirnae, ghaqkhaer Pawrluv sarkir kamq gar nae dzawgeuf-eu ardanqbae taef laer, Miqyaer Kalizaq-anr muirdzaeq dzaeq-eu tiqghaq-euq daefzir-anr lavmuiq lavpar-awr nae zmq nya-eu mae. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq ir ma arlawq. Ghaqkhaer Pawrluv sarkir kamq-eu gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, Kalizaq geuflar-awr daefzir parlar-euq sarkir-aq, nuiceq navmaqtser jancoer paq-aer ghae-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. ชีวิตเปลี่ยนเมื่อมาเป็นคริสเตียนนั้นเป็นความน่าเชื่อถือที่สำคัญมาก Tiqghaq nav sarkir maqkamq-a. Aqjeq mirnae aernar, daefzir maqpar lar-euq mirnae, nawr khoerlof-aer ghae-a. Miqyaer nae bi lavmuiq bi lavpar-awr nae sarkir kamq laf. Arlawq de, Miqyaer nae nawq-anr toeqciv-eu, nawq-anr muiqnaeq laf-euq arlawq, nawq nae daefpov daefpar-euq sarkir kamq laf arlawq de. Aqjeq mirnae aernar teu-aq, de nawr aqcawq garkawv, yawqjeq yawq garkawv, zaqsiq tsawrganr ni aqlaf-eu garkawv maqjav nya khawf, nawq-eu garkawv nawr yawja-eu saq nae taq-aer, nawq-eu garkawv nawr ja gar nawr ja maqsaq nae saq bae-a. Nawq-eu garkawv ngeur mae laf. Teumirnae de nawq-euq daefzir muiqlar parlar-euq khoer garkawv janaeq ngae, nawq-euq daefzir jir yadaef maeq yadaef mawr naeq nga lawr. Ngaq-euq daefzir muiqlar parlar le laer khawf, laer smq smr can, laer dawr dawr can, dawqdoer ngaeq nar byancur-eu jir maqleur laf. Jaqmyawf nga teu-aq. Aqcawq nae daefpov daefpar mawr nae daef daef mawr nae, ok. Tiqbi Morseq deuvma 1 deuvzaq 13-anr nae 14-anr ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, dzeurlaf ngae ngar aqyawf-anr yaeqbawq saerdov-aer aer-awr, khaeqnaeq khavnaeq-eu uqtaf, kharjanr naeq mawf-eu lof-aer janrnaeq-eu tsawrhaq ma. Aerkhawf, ngar maqjan-eu lafkhoer maqsiq nya-aer jawr-euq mirnae, aqyawf ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-eu mae. Aqdui-euq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr maqmyaq gar maqaer jircoer nya. Yeqsur Kali lafkhoer hawr-eu jan-eu jeq hawr-eu gaq-eu jeq ngaq-anr bifnaeq laf-eu mae. Ghawqmya ghaq ngaq-anr guiqlanq sharnaeq laf taef-a. Yanuiv nar, maqbawr nar, arkuir nar, aqlaf nar, khaqmae nar, nawr nawmaf nar mirnae Miqyaer jaceuq ma. Miqyaer nawq-anr muiqnaeq laf-eu teu nar, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer nawq-anr muiqnaeq-eu teu-aq, aqyawf jawrgar bi lar nar, aqyawf-anr binaeq poeq binaeq muiq-awr aqyawf-anr bi jan bi gaq nar, Maqtaeq deuvma 7 deuvzaq 16, aqyawfmaf-euq arsiq-anr hawnar, aqyawfmaf-anr siqnya taef-a. Aqgan-eu hawluf-anr nae aqgaf arsiq yapyav naeq lor. Aqgan hawluf-anr siqguq arsiq yapyav naeq-a. Aqjeq laer ya, maqya pyav. Aqbawr yawdoer-anr nae arsiq yawmuiq yapyav naeq laf laer, maqya pyav. Aqbawr yawmuiq-anr nae arsiq yawdoer yapyav naeq laf, maqya pyav. Khoerjeq mar mar ni arbawr nar tiq bawr nar nar tiqsiq nar nar tiq nya. Aerkhawf aerkhawf-aq, nawq-euq daefzir nawq-euq arbawr te nawq-euq nuima teu parlar-euq nar, Miqyaer-euq zaq lar-eu nar, nawr mr-eu shar-eu jeq ngaeq-eu tmr-eu taef-aer jawr-eu khawf ghae-eu arsiq deuq-awr mawrlar-eu jeq yawmuiq jeq ya nya. Nawr daef-eu jawr-eu mr-eu shar-eu maqmuiq-eu nar, nawr aqjeq arnavni muiq-a hawle laer aerkhawf taef-a. Teumirnae, nawq-euq daefzir muiqlar parlar aqcawq hawmawr gar, aqcawq hawghae ni jawr aqjeq mr-eu hawmawr-eu nar, arsiq yawmuiq siq daef-eu nae, khoernar, ghaqkhaer Pawrluv-aq aqyawf aqdir aqmar daefdov daefpar nga laer byacaevni mawrlar mae. Sarkir kamq-eu heu arlawq, aqjox muiqlar laer nar, tiq, Miqyaer-anr jaceuq ni gaq, nyiq, saqdaq-anr taqler jeq gaq, smr, aqcawq-anr ghaq tiq gaq, oe, yawqhar yawqtav yawhuiq taf haw-eu jeq gaq, ngaq, yaerjan-eu dawq ghae-eu jeq gaq. Aerkhawf, sanqbof dawq nymr ngae tiqjawr, gar mr-eu jawrgar maqaer, aqyuif aqnyir-anr khawf sarkir ya kaq-a. Sarkir nyiq jeq jav laer nar, aqlaer jav jav laer. Daefpov daefpar-eu sarkir nar nyiq jeq tiqjeq lawr. Hawr-eu sarkir, heu nyiq jeq luf garkar dovlof tsoeq nae, tiq, Miqyaer-anr jaceuq tiqjeq, nyiq, saqdaq-anr kaqler, nar dawq kaqler baw, kaqler ma, par kaqler siq. Aqcawq-anr ghaq tiqjeq jeq-aq, Miqyaer cawba nya nae Miqyaer ghawqshaq gaq-eu. Hawr-eu, yawqhar yawqha lawq yawduq laf lawq laf taef-aer, ngar heulof-aer hawmawr ma. Hawr-eu, yaerjan-eu dawq ghae-eu jeq gaq. Heupov pyeuflar-euq lof-aer yawqha pyeuflar taef-a. Heujeq pyeuflar-euq lof-aer yawqjeq yawqha pyeuflar taef-a. Ngaq-anr pyeuflar-euq lof-aer nawq-anr pyeuflar taef-a. Heugar pyeuflar-euq lof-aer yawqghaq yawqha pyeuflar taef-a. Aqmeq. Teumirnae, sarkir ya kaq nya le heu-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu tanr shir-eu aqdui Miqyaer-euq zaq jav-anr muiqdui dui-eu tiqjeq pyeuf-eu. Teumirnae, aqkawr-eu sarkir kaq gar nae dawq-eu nyiq jeq tiqjeq jav laer, Kalizaq geuflar-awr daefzir parlar-euq sarkir-aq, nuijeq navmaqtser jancoer paq-aer ghae tiqjeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, sarkir ya kaq mae. Aqlawq ghaqkhaer deuq-ma 22 mawf-aer nae taef ma. Ngar ngaq-euq garma-anr can-awr, daqmaq saer-euq uqdzer ir-eu ngae, nanluf caelar-euq mae. Khoerngae, nawq-anr nae zawr taf-eu yawshaef tiqpov taef-aer ngaq-euq tiqjawq myav-eu mae. Maqsiq haeq gar gaq-aer lof-aer-eu, ngar ngaq-euq garma-anr canluf ngae, nawr, nawq-euq garma, yawqha garma-anr canluf-a. Aerkhawf-aq, nawq-euq nuikhanr-eu garma, nawq-anr mawf-eu ghaqkhaer Pawrluv aqyawf nuikhanr-eu garma canluf ngae, Miqyaer yawqha-euq nuikhanr garma, yawqha-euq nuinoeq, yawqha-euq nuikhanr jeq, yawqha-euq yawbyawq, yawqha-euq nuikhanr shiq laer aqmawf-a. Miqyaer Pawrluv yawqha nuikhanr can gar, nuikhanr maqshir mirnae, arlawq laqkhaq maqcaer mirnae, nawq-anr nawq-anr gaq-eu yawshaef jan-eu, arlawq nar, uqcif paw yawshaef jav-eu nar, arlawq yawshaef jav nar, ghoe-iq nawq-anr paw yawshaef jav-eu, yawshaef jav-eu. Aerkhawf, Miqyaer-euq yawshaef-aq, yawshaef navmaqtser nuideuq navmaqtser bya dzaeq-eu yawshaef. Aqmeq. Aqdui-euq yawshaef heu-aq Miqyaer-euq garkawv sanr pyeuf. Aqdui garkawv canma nar oekhawf garkawv maqshaq. Yawbya-anr canluf ma nar cangar oekhawf ni yawzanr can, yawqha-euq garma canluf mirnae, teumirnae Miqyaer iqnan nawq-anr Miqyaer-euq dawq taef yawshaef pyeuf-a. Nawq-euq nuima aqdui noeq-eu ma, ngar can-eu maqtaq nga, ngar noeq-eu maqtaq nga, ngar mr-eu maqtaq nga laer noeqlar-eu khoer Miqyaer yawshaef pyeuf-a. Noeqpov-eu noeqpar nya, Miqyaer-euq nawq-euq nuima Miqyaer-euq yawshaef pyeuf-a. Nawr noeq ngae tsaq mae laer noeq-eu maqtsaq lawr ghaq, mr mae laer noeq-eu maqngeur lawr, shawr mae laer noeq maqshawr lawr ghaq, Miqyaer nawq-euq nuima lafkhoer saflar lafkhoer yawshaef pyeuf-a. Deuvzaq shir nae pyeuf ma. Ngar mirtsaq gaq cuq ghae ngae, ngaq-anr heulof-aer aer-eu mae. Aer-eu tersar ngar yagaq-euq ma. Sawrlor, Sawrlor, nawr aqjeq mirnae ngaq-anr khaeq-awr khav-eu le? Khoerngae, ngar aerkhof naeq-eu, Sanqpaq-or, nawr aqsur ghaq le? Aqyawf ngaq-anr aerkhof naeqlaf-eu, Ngar, nawr khaeq-awr khav-eu Laqzaqlaer tsawrhaq Yeqsur ma. Ngaq nae canluf-eu deuq yawshaef khoer-anr yamawr guvdui dui-ir-euq khawf, ngaq-anr ngaeqcawq-eu ghaq-euq tersar maqya gaq-a. Khoernar, ngar heulof-aer narhaq-euq ma. Sanqpaq-or, ngar aqjeq yajanr-eu la? Khoerngae, Sanqpaq Yeqsur ngaq-anr aernaeq laf-eu, Tur-awr Daqmaqsaer-anr mrler-awq. Nawr nawq-anr bimr-eu laer tsaqkar tsov taq-euq yawqjeq navluf khoergar nawq-anr aernaeq laf taef-a. Yawshaef pyaeqni ghae nar, aqyawf gaqcoq ghae-eu aer-eu-aq, nawq-anr nae gaka ghae-eu aer-eu khoerdawq zmq taq-a. Teumirnae nawq-anr nae gaka mq laer aertaq aerkhawf, teumirnae nawq-anr nae gaka ghae-eu laer khawf, khoerghae nawq aqbar mawf-eu yaer taq-aer nawq zif-ir-euq ghae-eu gaqcoq-aer nae nar tersar daef-eu Sawrlor, Sawrlor, Sanqpaq-or, nawr aqsur ghaq le laer nar, ngar nawr nae gaq-eu shuir ma. Ngar Yeqsur janr ma, aqsur kurler-awq gar ngar panmaeq naeq-a laer Yeqsur nae aernaeq-eu deuvzaq tser tiq-eu Yawbya khoer-euq yawshaef-euq baqdanae ngar yadeuv maqmawr nya-aer pyeuf-ir-euq mae-a. Khoermirnae, ngaq nae canluf-eu khoerdeuq ngaq-euq aqlaf-anr nyaef taef-awr Daqmaqsaer-anr urler-euq ma. Khoergar Aqnaqnir laer kur-eu tiq ghaq jawr-eu mae. Aqyawf-aq, khoergar jawr-eu Yurdav tsawrhaq dawqtawvluf-eu lafkhoer tsawrmyanr muiq-eu uqtaf, zanrdawq jav-eu lof-aer Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq tiq ghaq mae. Aqyawf ngar jawr-eu gar lar-awr, ngaq-euq dawqpae yawf-awr aer-eu, Maernmr Sawrlor-or, nawr mawrnya lar-awq. Ngar hawghae ngae tiqpov taef-aer aqyawf-anr mawr-euq ma. Arlawq, heughaq aer, Pawrluv Yeqsur-anr tanqpuq-eu ghae mar sarkir kamq-a le. Pyeuflar-eu garkawv-aq, ghaqkhaer deuvma khof lafkhoer aer-eu, teugar Aqnaqnir-eu ghaq dawq ngaeqngaeq taq-awr-aq, Miqyaer Aqnaqnir-or, Pawrluv haiq gar jawr-eu mae, Pawrluv jawrgar le laer ngae, Pawrluv Miqyaer-or, Pawrluv jawrgar tiqghae le-eu, Pawrluv ghaq Kalizaq-anr nyaef nyaef-aer ghae ghae-aer saer-eu-a le. Tiqkawv le-eu lawq laer nae maqle khawf maqcaw-aer, tsiqtsiq-aer khawf le-a mae. Aqdui maqle khawf maqcaw-aer, khawf maqcaw-aer, tsiqtsiq-aer mr khawf maqmr gar nar, aqmeq. Aerkhawf nuima lawr nae hawr nar hawr mq nga-awr, nar teumirnae naeq gaq-eu ghaq kharduq, aqnyir-eu ghaq arlawq, aqyawf aqyawf laer, Yurdav tsawrhaq yawdui paw-anr paq-aer Miqyaer gur-eu ghaq, Miqyaer gur-eu jeq, naeq-eu de, Miqyaer-euq zaq-anr nae muiqdzaeq dzaeq-eu saevdzeuf, คุณสมบัติสูงส่งที่สุดของคนของคริสเตียนก็คือผู้ที่อยากเป็นพระเจ้า Miqyaer-anr ur-eu ghaq, Kalizaq-anr nae muiqdzaeq dzaeq-eu saevdzeuf tiqjeq. Aqjeq mirnae nar, huiqdzaeq maqkawv laer-awq lawr, Miqyaer-anr ur nar tsawrhaq deuq siqlaer-eu, aqgar jawr khawf tiqghaq maqmawr khawf Miqyaer jawr mae laer siqnya mirnae, Miqyaer-euq ghanrshir Miqyaer maqtsaq ni ur tsawrhaq mae. Aqnaqnir-eu ghaq Miqyaer ur tsawrhaq aqdui khawf, Miqyaer ur tsawrhaq pyeuf nar, Miqyaer zmq mae le. Teumirnae, aer-eu laer dzawgeuf aqyawf laer aqyawf-anr sarkir kamq-aer nae dzawgeuf ir jeq. Kalizaq geuflar-awr daefzir parlar-euq sarkir-aq, noeqciv navmaqtser jancoer taq-aer ghae-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. ชีวิตเปลี่ยนเมื่อมาเป็นคริสเตียนนั้นเป็นความน่าเชื่อถือที่สำคัญมาก Kalizaq-anr myav-awr khaeq-awr tsaeq-awr, Yeqsur kakhof ngae, yawshaef khaeq-aer yaq-anr mawrlar khawf-eu yadaef-ir-awq. Yadaef-ir-eu nar, Miqyaer-euq khawf nae, aqnaqbi mar nae, Miqyaer khoerghaq ghae nga le, Miqyaer oerciv nga le, Miqyaer yawr-eu nga le, Miqyaer ngaq-anr lavsaef ni ngaq-anr lavdaef naeqlaf, Miqyaer ngaq-anr lavni ngaq-anr zmq naeqlaf. Teumirnae, aqyawf sarkir teu-aq, aqyawf jancoer taq-aer ghae-eu Miqyaer khawf jancoer taq-aer ghae-a. Ghaqkhaer deuvma 21 deuvzaq 21 laer 31 ma. Khoergar Aqnaqnir laer kur-eu tiq ghaq jawr-eu mae. Aqyawf-aq khoergar jawr-eu Yurdav tsawrhaq dawqtawvluf-eu lafkhoer tsawrmyanr muiq-eu uqtaf, zanrdawq jav-eu lof-aer Miqyaer-anr ur-eu tsawrhaq tiq ghaq mae. Aqyawf ngar jawr-eu gar lar-awr, ngaq-euq dawqpae noeq-awr aer-eu, Maernmr tsawrluf-or, nawr mawrnya mawrnya-awq. Ngar hawghae ngae tiqpov taef-aer aqyawf-anr mawr-eu ma. Mawrnya-awq, nar hawghae ngae yawf mawrnya-awq. Nawr Miqyaer-anr gawr-aer taf-eu ma. Nawq nuima shawr-aq, nawq nuima yawshawr nar, Miqyaer-anr mawr nya, Miqyaer gar yawr-eu nya, Miqyaer aqjeq janr-eu nya. Ghaqkhaer Pawrluv yadaef-ir-eu khoer yadaef mawr nya, Miqyaer-euq Kali-eu tsawrhaq nar, sarkir kamq-eu mawrkawr yawf-awq aqyawf nae uqshoe nyiq tiq nya laer ma. Daefpov daefpar-euq sarkir hawr-eu aqyawf laer, mawrkawr-eu sarkir. Nar teu, ardanq bae-eu tiq nya aer nar-awq le. Khoerjeq daefpov daefpar-euq sarkir nar, Kalizaq maqmr ngae, Kalizaq maqmr ngae, aqjox daef, aqjox daef jawr, aqjox daef jawr-a. Teujeq ngar Kalizaq maqgeuf lar ngae, ghawqshaq shaq ardzae-eu laer, ardzae-aer guicoer-eu, ardzae-aer shaqdanr coer-eu, noeqtmq khar maqza-eu, maqdaef mawf-eu, aqcawq paq-aer ngaq arpov nya cawq-awr maqhaw peuq-a. Iqnan ngar khoer aqcawq maeqshi yawf-awr nae guiqlanq dawqpae nya-eu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqda nae, aqmeq. Ngar teumirnae, nawr Yeqsur maqmuiq ngae aqjox-aer, aqjeq jeq-anr noeqshaq ghawqshaq ghae nuima, noeqtmq khar maqza aqjox-aer daef, aqjeq dzaq aqjeq dawr, aqjox-aer haw-eu nar, nyiq jeq tiqjeq-aq, Kalizaq aqjox, Sanqpaq Yeqsur aqjox tanqpuq-eu, Sanqpaq Yeqsur aqjox gaq-eu, Sanqpaq Yeqsur aqjox dzoer-eu, teumirnae, ghaqkhaer Pawrluv-aq aqjeq-aq, aqyawf cancan-ir khawf ngar, manr siq-ir khawf ngar, arlawq, yawshaef tar, aqyawf gaq-eu nar, arlawq, aqyawf, arlawq, Sanqpaq Yeqsur aqnaqnir nar ngae, yawqjeq tsawrluf-awr ghawqmya-awr, ghawqshaq, Sanqpaq Yeqsur tanqpuq-awr nae Sanqpaq Yeqsur nar, khoertaf nar, Sanqpaq Yeqsur tanqpuq ghaq nar daefzir aqjox muiq lar-eu aqjox tsawrhaq-eu, ngar Sanqpaq Yeqsur aqjox tanqpuq-eu laer khoerjeq, ngaq sarkir kamq taq-eu gar mae-awr khoerjeq, ya-eu ngaq-awr khoerjeq, ngar khoerjeq, taqmir maqtir khawf gar jawr-awr nae, guiqlanq dawq maqbae lar nya mae-awr nae, arlawq, ngaq nae yawqgar nar-euq yawqjawr nar-euq, jawr nar-euq nya cawq shaq tawr-a. Tsawrhaq Yeqsur nae, nawr aqyawf cawq-eu mawf ya-eu, mawf ya lar tawr-aq, aqyawf gar taq Yeqsur-awr nae, siqlar ghae ur-eu taq nae jawr-eu aqyawf maqhaw maqba-eu, ghoer maqdur lar tawr ghaq mya laer haw-eu mae. Aerkhawf khoerkeuvni nae nar, ngaq-euq daefzir par-awr, arpaf yawmuir nae laer dur kur muir dzaeq lar, mq-mr paw ngae yawkuir nae laer dur kur dzaeq lar, mq bya dzaeq lar, yawbya khoer yawshir bya dzaeq lar, nar laqkhaq caer jeq manrlar, noeqtmq-eu jeq manrlar, nuima zifdan-eu laer dur jeq manrlar, nar aqkar zaq maqpyeuf mawf-eu, aqkar zaq maqpyeuf mawf-eu, aqkar zaq guiqmawf-eu dzaeq-eu guiqmawf dzaeq, aqkar zaq-anr gaq-eu guiqgaq-eu manrlar nae aertaq mirnae, ngar Kalizaq maqngeur nar lawr ma, sanqbof dzawgeuf dzawgeuf-anr nae aqcawq-anr jeq ma, aqcawq hawdur lar mir-a-eu nar aerkhawf Sanqpaq Yeqsur tanqpuq-awr nae ngaq-euq daefzir lar-a. Nawq-eu daefzir khawf sarkir kamq-eu bi jav lawr-eu, Kalizaq maqngeur nar aqyuif lar, Kalizaq deuq lar, aqyuif lar, aqyuif tanqpuq bi laer, Pawrluv sarkir kamq gar haw ngae, ghaqkhaer teuma ghoeq-anr khoer-aq aerkhawf, Yeqsur tanqpuq garkawv, ngar ghaqkhaer nuima nyiq tser tiq-eu garkawv paq-aer taq-awr nae, ghaqkhaer nuima nyiq tser tiq-anr khawf aqjeq tiq kar kaq mae. Nar aqyawf yaerbof yawshuif 13 kur boftaq-euq gar aqyawf nae Yeqsur tanqpuq-eu teu garkawv boftaq-eu yamawr mae, gar tiq yamawr mae. Teumirnae aqdui-euq zaqtiq khawf dawr nae kar tiq kar kharjav mae. Miqyaer aq-anr deuq-eu laf laer byajav naeq-a. Maqtaeq deuvma 7 deuvzaq 18 dawr-eu ma. Arbawr yawmuiq-anr nae maqmuiq-eu arsiq maqsiq le nya-aer, maqmuiq-eu arbawr nae arsiq yawmuiq maqsiq le nya. Yawqha ya nar, arbawr yawmuiq nar arsiq yawmuiq siq le nya laer jeq. Aqjeq laer, arbawr yawmuiq-aq, aerkhawf Sanqpaq Yeqsur taq-awr Miqyaer jan-anr Sanqpaq Yeqsur taq-awr daefpov daef par ma laf laer aermawf ma. Teumirnae, khoerjeq Pawrluv-euq sarkir nae dawq-eu ir jeq ir-aq ja laer, Kalizaq uiqlar-awr daefzir parlar-euq sarkir-aq, nuijeq navmaqtser jaceuq paq-aer ghae-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Dzawr-eu tmr jeq tiq ma. Kalizaq Miqyaer gharduq yawqha aqjeq yamawr-eu nga laer ngaeq-aer siqnya khawf nar ngaeq-aer muiq-eu mae. คริสเตียนควรรู้น้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับชีวิตของตนอย่างยิ่งเร็วก็ยิ่งดี Miqyaer navmaqtser jeq awq-eu daefzir gharduq ngaeq-aer muiq-awr khawf nar ngaeq-aer muiq mae de. Yawzaq ngae nuidzae tiq-awr, huiqlar ngae nuidzae tiq-eu khoer nawq-euq daefzir jir. เมื่อเรายังอายุน้อยเราตัดสินใจ เมื่อโตแล้วการตัดสินใจนั้นส่งผลให้เราเป็นอย่างที่เราเป็น Teumirnae yawzaq ngae nae yawmuiq jeq tser-awq, Miqyaer tser-awq, Miqyaer dawqpae paq-awq, yawmuiq yawshawr gar shar ma, yawshawr shar daef ma, Miqyaer laer cawqcawq ma laer noeqtsaev-awq lar-awq. Ngaeq-aer muiq-eu jeq ngaeq-aer noeqtsaev khawf nar ngaeq-aer nawq-anr muiq-eu mae de. Ersu deuvma 5 deuvzaq 17 aer, maqganr-eu tsawrhaq taqdeuq Sanqpaq Miqyaer nuima tsaq-eu aqjeq nga laer mrshawr nya. Lormav deuvma 12 deuvzaq 2 aer, nawmaf mirtsaqzaq daef-eu lof-aer taqdaef, aerkhawf nuima mirlar sheuq-awr daefzir parlar-awq. Khoernar, nawmaf Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya lar-awq. Yawmuiq jeq, Miqyaer nuima shir-eu jeq, hawr-eu teu-eu jeq-anr siqnya. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq, smqtser nymr, khofser nymr, tiqya nymr laer nya-a. Smqtser nymr-aq, yawmuiq jeq, khofser nymr-aq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq, tiqya nymr-aq, pyaeq-eu jeq. Teumirnae, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq, arlawq ngar smqtser nymr khofser nymr taef-aer tiqya nymr Kalizaq pyeuf-eu yawmuiq jeq Miqyaer nae ngaq gharduq bae taq-eu teu aqda-awq nya. Tiqghaq-eu daefzir nuima nuima ya มี 2 วันที่เป็นวันยิ่งใหญ่ที่สุดของชีวิตคนคนหนึ่ง Ardanqbae nuima daef-eu arnan วันเกิด Happy birthday to you laf-awr. Nar nyiqnan tiqnan aqjeq nga laer nar, aqjeq-eu gharduq daef-eu nga laer povmawr-a. Haeqgaq kar Pawrluv-aq, Kalizaq-anr khaeq, Kalizaq-anr khaeq, Kalizaq-anr saef laer laejae-eu gar Yeqsur Kali-anr tanqpuq-awr nae aqyawf aqjeq ghae-eu laer daef-eu nga laer povmawr-eu. Nawr aqjeq ghae-eu laer daef-eu nga laer povmawr-eu. Tiqghaq navnav yawqha daef-eu arnan maqsiq nya, maqir ghae-eu. Aerkhawf, yawduq tiqjeq paw-aq, ngar aqjeq ghae gharduq daef-eu nga laer povmawr-eu. Aqmeq. Nawr nae aqjeq gharduq daef-eu nga laer povduq nga laer povgar ya laer nar, Aqda Miqyaer-euq yawshuif saer dov-a-iq, yawshawr sanqpaq-euq khoe-awr Sanqpaq Yeqsur Kali-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq ngaq mirkhanq shiq mirkhanq-anr jawr-eu aqkaqzaq-anr bigaq bif-ir bidaef bif-euq nga laer yarpov duq-awr nae, heu gharduq daef-eu daef-anr sanr, heu gharduq daefshir nar-awq daefshir-anr sanr nga laer yarpov duq mirnae ngaq-euq daefzir daef-eu ma. Tmr baq daef nya-awr, ngaq-anr ghaq maqmawf-awr mir-eu yawqha, nawr daefle lar-a, nawr daefle lar-a, bawq-aq, aerkhawf, aqgeu nar maqsiq deuq-awr, aqjeq gharduq daefle, aqjeq gharduq daefle nga laer, เรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไร เป็น nawq-eu daefzir daefle nya laer. daefzir laeqhmq-eu arlawq ngar nawmaf narhaq nya. Nawr nawq nae jawr-eu jawrduq zir tser gar tiq mawr-ir. Nawq-eu daefzir-anr pyeuflar garkawv tser kawv. Nawq-anr muiqmuiq doe doe, nawq nae yamq yamawr-euq tsawrhaq tser ghaq. Aer-eu-aq, nawq-anr shaef-awr nae, nawq-eu daefzir laeqhmq-eu jeq pyeuf nya-eu. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf nae yajawr-euq, aqyawf-anr pyeuflar garkawv, aqyawf nae yamawr-euq tsawrhaq khoer-aq, aqyawf-euq daefzir laeqhmq-awr nae, Miqyaer aqyawf daefzir laeqhmq-eu jeq pyeuf nya. Teumirnae nawq-eu nae yamq yamawr-euq anr dov-awr nae, Miqyaer nawq-eu daefzir-aq laeqhmq nga laer dov-eu. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv sarkir taq-aer nae dawqkawq smr jeq taef dar-aer dawq-eu tiq zawr, Kalizaq Miqyaer gharduq yawqha aqjeq yamr-eu nga laer ngaeq-aer siqnya khawr nar ngaeq-aer muiq-eu mae. Ghaqkhaer deuq-aq miqzir miqdeuq zaqsiq deuq nae taef-a. Khoernar, aqyawf aer-eu, Nawr Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr yasiq ni hawr-eu, tsaq-awr dawr-eu ghaq-anr yamawr ni khawf, aqyawf-euq khaqmae-anr nae ngaeqdov lef-eu tersar yagaq ni khawf, aqdui-euq aqpoeq huiq-eu Miqyaer nawq-anr tserdov taq-euq mae. Hae heu-aq hawrjeq aqnaqmir nae ghaqkhaer Pawrluv-anr aernaeq-awq dawq-a de. Aqjeq jeq aernaeq nga laer, aqdui Miqyaer nuima tsaq-eu jeq siqnya larni, nawr tsaq-awr dawr-eu ghaq-anr bi yamawr nae, aqyawf-euq Miqyaer-euq khaqmae nae ngaeqdov jeq dawq-anr nae yagaq-awr nae, arlawq, Miqyaer nae tserdov taq-euq tiq ghaq mae laer, Miqyaer nae Yeqsur nae aqnaqmir aernaeq mirnae aqnaqmir nae ghaqkhaer Pawrluv aernaeq jeq nae arlawq nae par-aer aernaeq nga. Teughaq aqjeq mirnae aernar, nawq nae yagaq yamawr-euq deuq tsawrhaq dawqtawvluf-eu maeqshi aqyawf-euq gharduq nawr sarkir yagaq mae-a. Nar teumirnae sarkir kamq-anr nae nar aqjox yagaq aer ma nar, nawq nae yamawr, nawq nae yagaq-eu jeq, nawq nae yagaq-awr nae nawq nae yamawr-eu jeq, Miqyaer-euq tersar yagaq-awr Miqyaer gar naeq-a yamawr-eu aer-eu teu mae sarkir kamq-eu mawrdzawr. Mawrdzawr nae jeq, sarkir kamq nar mawrdzawr dzawr-eu jeq nga. Yagaq-awr yamawr-eu jeq dzawr-eu teumirnae sarkir kamq-a, yagaq-awr yamawr-eu jeq dzawr-eu arlawq tersar taef-a. Nymq-mr nawr aqjeq ghae-eu dawq lof-aer jawr-eu le. Tmr-awr bartirsaq taqguq-awr, nawq-euq iqbax tsiqshawr-awq. Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr kur-awq. Khoernar, ngar Yeqlursaqlaeq-anr ghofgeu lar-awr, uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer guiqlanq sharluf ngae, mawrle-euq lafkhoer Sanqpaq Yeqsur mawrle-awr ngaq-anr aer-eu, Yeqlursaqlaeq-anr nae yawkawr-aer dov-ir-awq. Aqjeq mirnae aernar, heugar jawr-eu tsawrhaq deuq nawr ngaq-euq garkawv sarkir kamq gar maqha gaq-a. Teumirnae Pawrluv Kalizaq deuq-aq nar deuq-aq nar arlawq, aqnaqmir dov-aer naeq nar aqyawf yawqgar yawq-ir-awr nae nar Yeqlursaqlaeq nawq lar nae nar Yeqlursaqlaeq nawq lar gar Yeqsur nae aqyawf jawrgar mawrle-awr nae aernaeq, aqjeq yawqgar yawq-ir nae yamawr-aq Yeqlursaqlaeq nawq-eu Yeqlursaqlaeq-anr sawr daef-a. Yeqlursaqlaeq-anr sawr daef sarkir kamq-a. Ghaqkhaer deuq tiqguv jeq ghaqkhaer deuq, ghaqkhaer deuq-anr miqzir miqdeuq zaqdzer maqngeur nae, khoerngae ngar heulof-aer aer-euq ma. Sanqpaq-or, ngar nawq-anr jan-eu tsawrhaq-anr ur-eu lafkhoer nyaef-ur-awr, zanrdawq khawqnymr yawqnymr tavluf-eu lafkhoer aqyawfmaf-anr jeq-eu garkawv aqyawfmaf siqnya mae. Khoeruqtaf, nawq-euq gharduq shir-euq Saqdeqpaq-anr aqcawq shiq tavdov naeq ngae, ngar khawf yawf-awr, aqyawf shir-eu gar nuima tsaq-awr, aqyawf-anr bisaef luf-eu tsawrhaq-euq laeqtsoeq-anr ngar luf-eu ma. Khoerngae, aqyawf ngaq-anr aernaeq laf-eu, Nawr ir-awq. Ngar nawq-anr garmanr kaq-eu gar jawr-eu aqcawq tsawrjeuq tsawrca jawr-eu gar khaerghae ma. Arlawq, ghaqkhaer Pawrluv arlawq aqyawf nae arlawq Kalizaq-anr khaeq-awr Saqdeqpaq-anr bibiq saef-eu gar noeqmawr lar-awr nae, Yeqsur-anr aernaeq ngae, Yeqsur aer-eu, aqjeq aernaeq-a, Nawr ir-awr, ngar nawq-anr garmanr kaq-eu gar jawr-eu aqcawq tsawrjeuq tsawrca jawr-eu gar. Teumirnae ghaqkhaer deuq ma tiq-anr nae tser tiq-anr keuvni-aq, Yeqlursaqlaeq-anr nae saqlaq ni irkhanq keuvni-aq, nar-aer gar deuq ma 13-anr nae laf-aq khawf nar ghaqkhaer Pawrluv gar mr lar-euq nar, aqdui aqcawq tsawrjeuq tsawrca-anr puq-eu dawq bi gaq lir. Mirnae, Gaqkhaer Kali sarkir kamq gar nae dawq-eu smrjeq tiqjeq nga laer, Kalizaq Miqyaer-anr luf yawqha aqjeq yamr-eu nga laer ngaeq-aer siqnya hawr nar ngaeq-aer deuq mae. คริสเตียนควรรู้น้ำพระทัยพระเจ้าสำหรับชีวิตของตนเอง ยิ่งเร็วก็ยิ่งดี Arlawq aqyawf-aq, Yurdav tsawrhaq-anr maqngeur-eu aqcawq tsawrjeuq tsawrca-anr jav-aer nga laer uqduq nae arlawq Miqyaer nae panmaeq naeq-eu mae. Gaqkhaer Kali 21 deuq 21 ma. Khoerngae, aqyawf ngaq-anr aernaeq laf-euq, Nawr ir-awq, ngar nawq-anr garmanr taq-eu gar jawr-eu aqcawq tsawrjeuq tsawrca jawr-eu gar aer-eu ma. Dawqdae ghaq-ir-eu la? Guiqlanq gar ir-eu sarkir kamq ir-eu arlawq. Tiqjawr-iq deuvma 12 deuvzaq 7 aer-eu, yawqghaq navluf-anr garmanr tsoeqni, muiq-eu saflar nae yawqghaq navluf-anr tiqghaq-anr tiqjeq byacaevni bifnaeq taq-eu. Miqyaer nawq-anr ngaq-anr aqdui yawqghaq navluf-anr kur-eu. Aqjox kur ngaq aernar, nawr mrnya-eu mr-awq laer, mrnya-eu jeq mr-awq laer, yawqghaq navluf-anr lafsawq naeq taq-eu. Ngar lafsawq maqza laer noeq-eu tsawrhaq maqmaf-eu saq mae. Uqshoe tser tser-awr, lafsawq tiq ghaq tiqjeq za mae laer gar nae, nawr-aq laer par-eu ngaq-aer maqmawf aer-eu maqmawf-awr jawr-eu mae. Khoermirnae nawr lafsawq za-eu teu-aq Miqyaer nawq-anr kur-eu jeq nae nawq aer-eu jeq, nawr mrnya-eu jeq, mr-eu laer mrdov lar-eu, aqcawq nawq-anr khaerlar nawr mrnya-eu laer, aqgeu jeq la laer dov-eu. Haeq Miqyaer mawrluf-anr kur-euq garkawv tafler nae uqshoe guigar arlawq aqnaqni nae dawrlawr aer-eu gar nae jawr, Miqyaer nae tser-eu mae laer aer-eu arlawq. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq siqnya larni hawr nae aqnae tsaq-awr dawr-eu dawr nae tsaq-eu ghaq-anr yamawr taef-a. Sanqpaq Yeqsur arlawq yamawr taef-a, yamawr taef-a laer aer-eu-aer, Yeqlursaqlaeq deuq-anr mawrle-eu mae arlawq. Aqyawf-euq tersar byacaevni taef-a. Mirkhanq doeni aqcawq tsawrjeuq tsawrca jawrgar guiqlanq byacaevni taef-a. Taef-aer Gaqkhaer Pawrluv aqyawf Yeqsur Kali-anr tanqpuq-eu nae, Miqyaer aqyawf-euq aqjox-aer zmq nga laer tov-eu jeq. Tiqjawr-iq deuvma 1 deuvzaq 7 lawr-eu ma. Kali ngaq-anr bartirsaq naeq-ir laer khaer-euq maqngeur-a. Guiqlanq dawq naeq-ir laer khaer naeqlaf-euq mae. Aqyawf aer-aq, Kalizaq armur tiq mawr haw-eu byan, yawmuiq yawsanr saqlaq tiq yar tirbav geuf laer-eu heu, mirkhanq doeni yaer mr bae mr raqgaq geuf laer kur-a laer aer-eu. Ngaq-anr jir-euq jeq ngar tiq mawr taef-aer maqhaw haw-aq teumirnae, ngaq Kalizaq armur tiq mawr gawr-eu teugar khawf ngaq jir maqnaeq-a. Ngaq-anr Miqyaer aqjox kurlaf aernar, Miqyaer dawq maeq-eu hawr-eu tiqgar sar tiqgar guiqlanq dawq maeq-ir-eu heu arlawq kur naeqlaf. Yawqghaq navluf tiqkawv lof kur naeqlaf Miqyaer kur-eu maqdur-a. Teumirnae nawr Miqyaer nawq-anr aqjeq aqgar jawr aqjeq jawr nae kur-eu la laer kur-eu tiqkawv nae sarjax daef-eu nae kur jeq kur-eu arlawq. Aqjeq mirnae aernar, Gaqkhaer Pawrluv nae sarkir kamq gar nae dawq-eu smr jeq tiqjeq laer, Kalizaq Miqyaer gharduq yawqha aqjeq yamr-eu nga laer ngaeq-aer siqnya hawr nar ngaeq-aer tiqjeq mae. Dzawgeuf oe jeq tiqjeq mirma. Arlawq, Gaqkhaer Pawrluv sarkir kamq gar nae dzawgeuf oe jeq tiqjeq nga laer nar, kharngeur-eu jeq ciqkhanq ciqtuv le-awr noeqduq khar maqza ngae nga laer noeq ngae, Miqyaer hawpir duq-eu mae. เมื่อมีสิ่งที่ติดค้างและคิดว่าหมดหวังนั้น พระเจ้ากำลังดูแลและปกป้องเรา Ngar zawr ya-eu Irsaqyar sanqbof 43 deuvzaq 2 laer aertaq, Nawr ircuf-anr yacan dzae ghae ngae, ngar nawq nae jawr ma. Lawrbaq-anr yadzae ngae, ircuf nawq-anr maqdanq pyuq lar. Nawr miqdzaq-anr yacan dzae ngae, miqdzaq nawq-anr maqhuiq dzaq lar. Miqdzaq miqnmr khawf nawq-anr maqhuiq lar. Haleluya! Ircuf-anr cantae khawf maqbi musaef, miqdzaq-anr cantae khawf nawq-anr maqbi musaef. Haleluya! Ircuf maqya mawr laer-aq, miqdzaq mrlar gar maqya mawr laer-aq, heu ya mawr mae de. Daefzir-euq garma aryaev nae kawqtaq-eu garma maqnga. Aqkaq ghawqmyani gar ma, nukhawf nunya ghawqmyani nya ma, khaqlo ghawqmyani gar ma. Arlawq, sanqtiq tiq gar nya tiqpov-aq nar, teumirnae janr tiq-anr jaceuq-eu Miqyaer aqdui nae jawr mae laer yawduq baw nar, teunav nar maqbaw, teunav nar maqsanq, teunav nar maqnoeq shaq. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer ngaq nae jawr mae bisheuq. Ircuf-eu jaceuq-eu saerkawv maqbi danqtaq lar-e. Miqdzaq-eu jaceuq saerkawv maqbi saerlar. Nawr jawq-a. Aqjeq laer jawq-eu. Uqshoe aer-eu jeq-aq, janr janr-awq Miqyaer, ghawqshaq gaq-awr tir nya-eu Miqyaer mae. Miqyaer deuq-aq tser deuq zaq ngaq-anr nae kawr-eu Miqyaer-eu, Miqyaer aer-eu, ngar nawq-anr tiqjawr-iq maqmawf maqghae-ir, tiqjawr-iq maqghae dzae khoermirnae, aqdui nuima khaqduq ni heu lof-aer aernya-eu ma. Sanqpaq Miqyaer-aq, ngaq-anr cawba-eu ghaq pyeuf-eu mae. Ngar tiqjawr-iq maqmr tsawrhaqzaq ngaq-anr aqjeq janrlar nya-eu. Aqlawq teumirnae, aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer maqmawf-eu jeq jav-eu mae. Aerlawkhawf aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer aqdui nae jawr mae laer siqduq-awr nuima zif nuiduq duq jav ma lawq. Teumirnae aqgaf Pawrluv sarkir kamq gar nae dawq-eu tiqjeq jav laer, kharngeur-eu jeq ciqtanq ciqtuv le-awr noeqtmq khar maqza nga laer noeq ngae, Miqyaer-anr hawkir luf-eu mae. Aqkaq deuq ma 22 deuq-aq 22 nae Miqyaer ma lawq. Tsawrhaq armaf ma deuq hawluf tawq khoerdawq aer-eu gar narhaq keuvlaf-euq nar, tersar yawkhav khav-aer gur-eu, teulof-aer ghae-eu tsawrhaq-aq, mirtsaq-anr khoertav nae lavbyov dzae-awq. Aqyawf daef-eu maqngeur-a. Aqyawfmaf gurgur-aer yawqha-euq maeqtsoeq daefdzae-awr, mq haw khaqlaer jav-eu mae. Khoerngae, guirdzoeq guirhuq hawluf-anr guirzaq-euq jawrnymr-euq lafkhoer sheuqmr lef-awr, aqjeq mirnae aqcawq aqyawf-anr khoerlof-aer aerkhof-eu nga laer yasiq ni, aqyawf-anr tiqkawv narhaq tser-awq laer dawq bif-eu mae. Khoergar jawr tsawrhaq maqmaq-a, aqyawf-anr bisaef mawf-eu tsawrhaq khoerdeuq de, ngaeq-aer jawr mae, aqyawf maqshir sar ni narhaq-euq mae. Aerkhawf, aqgaf tiqdawq taer teugar taf aer-nar, ngar Miqyaer tsawrhaq pyeuf-eu-awq, Yeqsur ngaq-anr aqcawq tsawrjeuq tsawrca-anr jawrgar ir-awr guiqlanq dawq maeq-ir-awq laer khoerdawq laer gaq mae. Iqjeq tsawrhaq nae aqcawq tsawrhaq nae cawba cawba, aqcawq tsawrhaq-anr daef gar taf teumirnae, teudawq laer gaq mae, aqyawfmaf nuima paerlar-awr nae aqyawf nae paerkhanq laer-awr nae khanqlaer, mqpawf javjir lef-awr nae, arlawq aqyawf nae teulof ghae-eu tsawrhaq-anr mirtsaq khoertav nae lavbyov dzae-awq, aqyawf daef-eu maqngeur-a laer, gurgur-aer arlawq gurgur-aer tiqjawr-aer, guirhuq guirdzoeq yawsanr-aq, aqyawf yaef-awr nae, arlawq yaef-awr nae-awr nae, aqyawf maqnar maqni bifnaeq-a. Khoerjeq, daqcir, Heqbyaer tsawrhaq daqcir, daqcir garkawq-awr maqsaer. Aerkhawf, khoerjeq lorma-euq daqcir nar arjav daef-anr, arjav khoer-aq, arjav daefzaq-anr sursaeq laf-awq nae nar, shaqyuif laf laer tsof-eu khoer nae, tiqkawv nae, arlawq, garbi bikhaeq ngae tiqjawr garbi dawq-eu laf laer, kharngeur-eu jeq ciqtanq ciqtuv le-awr noeqtmq khar maqza nga laer noeq ngae, Miqyaer hawkir luf-eu mae. Aqyawf bi nyiq ngae, aqyawf bi tiq ngae, ghaqkhaer nuima 22 deuq 22 deuq ma. Tsawrhaq armaf mafma deuq hawluf dawq khoerdawq aer-eu gar narhaq keuvlaf nar, tersar yawkhav-aer gur-eu, teulof-aer ghae-eu tsawrhaq mirtsaq khoertav nae lavbyov dzae-awq, aqyawf daef-eu maqngeur-a. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur khawf, iqbax bi taq-awr nae bi kur-euq lof-aer ghaqkhaer Pawrluv khawf bi kur-awr nae iqbax bi taq-awr nae saef-awq laer lavbyov dzae-awq laer aer-eu. Aerkhawf, Irsaqyar deuvma 42 deuvzaq tser, nawmaf-anr maqbi maqbifnaeq laer kur-eu bifnaeq ma-iq. Ngar ghaq yurdui dui yaerbof-aer deuq-eu, Irsaqyar deuvma 42 deuvzaq 10-eu gar nae, nuima mr gar tmq gar nae aqjeq laer la. Taqguv, aqjeq mirnae aernar, ngar nawq nae jawr ma. Khanq aqlawr aqjeq mirnae aernar, ngar nawq-euq Miqyaer ma. Ngar nawq-anr ghaq bifnaeq ma. Ngar nawq-anr aqdir cawba naeq ma. Ngar nawq-anr ngaq-euq tsaq-awr dawr-eu armar laf nae ciqgawr naeq ma. Haleluya! Ghaqkhaer Pawrluv bi khaeq bi khav garkawv ngaq-anr jan nya, ghaqkhaer Pawrluv bi aqyawf nae aertaq-euq khawf, aqyawf heuzir-anr nymq-mr ya shaqjaev laf-eu ghaq, aqkar Miqyaer-euq yawshuif khanqsaer tiqjeq aqyawf laer maqsiq aertaq garkawv mae tiqjawr, Miqyaer-anr aqkir maqaer jan nga laer mawrlar-awr lawq. Khaeq-awr taf-eu teu arlawq, khoerjeq khaqlaer, khoerjeq aqyawf maeqtsoeq naeq-awr khaqlaer aer-a lef-eu mae laer-eu aqjeq nae aer-awr maqsiq, yagaq-awr nae arma-awr lafbawr maqnar, aqpeuq maqnar coer nae janr-eu jeq pyeuf-a laq? Maqngeur nar, khaqlo nae tiq-eu bisaef laer laeqhmq jeq pyeuf-a laq? Maqngeur nar, yawyaf dzuq kar-eu jeq pyeuf-a laq? Maqngeur nar, nuima paer-awr khoer bisiq-eu laer janr-eu jeq pyeuf-a laq? Maqngeur nar, dawqtawvluf lawr maqsiq-a lawq. Aqyawfmaf mawrdo nae nuisiq naeq-awr nae khaqlaer yufkhar bi nae aertaq-euq taef-a lawq. Aqjox lawr khawf, arnavni huiq gha navluf gha lawr khawf, Miqyaer dawqpae jawrluf mae. Aqmeq. Nae gar nae jawrluf-eu jeq tiqjeq jav-aer, kar-eu jeq ciqkhanq ciqdui le-awr, noeqtmq kar maqza nga laer noeq ngae, Miqyaer hawkir luf mae. Aqjox hawkir luf nga laer aernar, aqgar jawrluf ngaq jeq tiqjeq ir ma. Kalizaq nuima nanqdui ni zanrdawq hawr-eu dzoeqdzanr-anr tsaq-eu yawqha-euq aryaq hawr-eu aryaq-eu tsaq mae. คริสเตียนควรใช้โอกาสและสิทธิที่ถูกต้องตามพระวจนะและกฎหมาย ใช้สิทธิที่ถูกต้องตามกฎหมาย Lurkaf deuvma 18 deuvzaq 2 nae 3 deuq ni aer-eu, meuq jeq meuq lafkhoer Miqyaer-anr maqtov-aer, tsawrhaq-anr yawzeu maqbaw-eu yarkhaq dar-eu tiq ghaq jawr-eu mae. Meuq khoermeuq-anr miqcoeq miqma tiq ghaq jawr-eu mae. Aqyawf yarkhaq dar-eu heughaq jawrgar le-awr aer-eu, Ngaq-anr yarkhaq ja ghaq mawf-eu ghaq, ngaq-anr mrbanq taq-eu gar dawrcoeni darnaeq-awq. Miqcoeq miqma heughaq, aqyawf aqcawq nae bi khaeq bi khav-awr yarkhaq darnaeq-awq, dawrcoeni yarkhaq darnaeq-awq laer aqyawf, aqyawf-euq aryaq hawr-eu, aqyawf-euq aryaq zmq-ir gar, heu durni aqdui Kalizaq mawf-ir, aqdui aryaq hawr aqdui aryaq zmq-eu tsaq taef-a le. ใช้โอกาสและสิทธิที่เรามีใน Miqyaer dawq-anr tsaq, กฎหมาย tsaq ni. Lormav deuvma 13 deuvzaq 3 aer-eu, uvlanr-eu deuq-aq, yawmuiq jeq mr-eu deuq-euq gharduq uvlar paq-aer maqghae, yawdoer jeq mr-eu deuq-euq gharduq uvlar paq-aer ghae mae. Nawr aryaq jav-eu deuq-anr maqguv-eu tsawrhaq pyeufmawf mir-a lor. Yawmuiq jeq mr-awq. Mrnar, aqyawfmaf nawq-anr jaceuq naeqlaf taef-a. Teumirnae, Ghaqkhaer Pawrluv sarkir kamq-aer nae dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq aqjeq laer, Kalizaq nuima nanqyuni zanrdawq hawr-eu dzoeqdzanr-anr tsaq-eu yawqha-euq aryaq hawr-eu aryaq zmq-eu tsaq taef-a. Arlawq taq-euq mae. Teumirnae, zanrdawq nar Miqyaer dawq arlawq, dzoeqdzanr nar kawvsaq-aer kawv tsaq-eu zmq-eu tsaq taef-a arlawq. Ghaqkhaer deuvma 22 deuvzaq 25-anr nae gui nae ma. Aqyawfmaf aqyawf-anr shaqpov arcav nae paf-awr iq-eu laer ghae ngae, arlawq, par paf-awr par iq-eu laer ghae nga. Pawrluv aqyawf-euq dawqpae yawfluf-eu yardzoeq khmq-anr narhaq-eu, Nawmaf Lormav tsawrhaq-anr yarkhaq maqdar-euq minav-aer huiq-eu zanr jav-eu le-or, jav-eu le laq. Yardzoeq kuirkuq dawq khoerdawq-anr jav-eu ngae, tanrdzoeq kuirkuq jawr-eu gar le-awr aer-eu, Nawr aqjeq janr-eu lawr khawf, yayanr-eu nga. Tsawrhaq heughaq Lormav tsawrhaq nga de. Khoernar, tanrdzoeq kuirkuq Pawrluv jawr-eu gar le-awr aer-eu, Ngaq-anr aernaeq laf sher. Nawr Lormav tsawrhaq le-or. Khoerngae Pawrluv aer-eu, Nuima. Tanrdzoeq kuirkuq aer-eu, Ngar pyur ghawqmyani bif-awr nae taef-aer Lormav tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Khoerngae Pawrluv aer-eu, Aerkhawf ngar daefle ngae nae Lormav tsawrhaq ma. Khoerngae Pawrluv-anr narhaq tser-eu laer ghae-eu, aqyawf jawr-eu gar nae tiqpov taef-aer ghofdov ir-euq mae. Pawrluv-aq, Lormav tsawrhaq lawhawr nga laer tanrdzoeq kuirkuq ghaq khawf yasiq-awr, aqyawf-anr paftaq-euq mirnae pu duidui-eu mae. Nishawq ngae nan tanrdzoeq kuirkuq Pawrluv mrcav mirnaeq-awr, Yurdav tsawrhaq bawrluf-anr iqbax aqjox-aer taq-eu nga laer siqnya khawf-eu mirnae, pirma aqyuif deuq hawr-eu khavma armur dawqtawvluf-anr dawq bif-awr bihuiq lar-euq mae. Khoernar, bawrluf-anr shuiq-awr, aqyawfmaf-euq maeqshi bi yawf-euq mae. Mirnae, garnae dawrluf-eu jeq nga laer nar, Kalizaq nuima nanqyuni zanrdawq hawr-eu dzoeqzanr tsaq-eu yawqha-euq aryamq hawr-eu aryamq heu tsaq mae. ทาสโรมัน mirnae, สัญชาติโรมัน khoerjeq dawrma-eu tsawrhaq, khoer jaka taq-eu taf nar, yarkhaq maqdar-eu gar yarkhaq maqja gar maqnya. Aerkhawf ni aqyawf-anr tiqgawr aqyawf-anr tiqgar tov-aer maqtsaq de lawr tov-aer nya laf laer nar, teunae aqyawf aryamq hawr aqyawf aryamq zmq-eu arlawq. Ghaqkhaer Pawrluv deuvma, Ghaqkhaer deuvma 22 deuvzaq 25 lafkhoer, aqyawfmaf aqyawf-anr shaqmov arcav nae paf-awr huiq-eu laer ghae ngae, Pawrluv aqyawf-euq dawq, aqyawf-euq dawqpae yawfluf-eu yardzoeq yurkhanq-anr narhaq-eu, nawmaf Lormav tsawrhaq-anr yarkhaq maqdar-eu minav-aer diq-eu zanr jav le-aq, maqjav arlawq. Teumirnae narhaq-eu mirnae, Mirkaq sanqbof arlawq deuvma 6 deuvzaq 8 lafkhoer aertaq-euq, tsawrhaqzaq-or, aqyawf aqyawf aernar Miqyaer de, tsawrhaqzaq-or, Miqyaer nawmaf aqjeq muiq-eu la laer aernaeq laf-euq mae. Yaqve Miqyaer nawq-anr nae aqjeq mawf la laer aernar, yawdawr yawtsaq jeq mawr, ghawqshaq gaq-eu jeq-anr gaq-eu lafkhoer, nawq-euq Miqyaer naeq-aer nuinanq nuiyu anr caw-eu gar geufmawf-eu maqngeur-a la. Heu-aer, Miqyaer aqdui-anr, arlawq, yawdawr yawtsaq dzoerkhanq geur tiqkhanq, arlawq, ghawqshaq gaq-eu, arlawq, nuinanq nuiyu anr nae daef gar mawf-eu mae. Arlawq, teumirnae, Pawrluv sarkir kamq gar nae dzawgeuf-eu ngaq tiqjeq tiqkawv laer yawmuiq ma. Iqsmr, Kalizaq nuima aqyawfni zanrdawq hawr-eu dzoeqzanr tsaq-eu yawqha-euq aryamq hawr-eu aryamq zmq-eu saq mae. Arlawq, teumirnae, aqduimaf Pawrluv aqyawf-euq garkawv sarkir kamq gar nae dzawgeuf-eu ngaq tiqjeq tiqkawv par aer ma. Arlawq, arlawq, bae jaeq-a, Miqyaer Kalizaq-anr nuir dzaeq dzaeq-eu tiq ghaq-euq daefzir-anr lavmuiq lavpar-awr nae tsovnya-eu mae. พระเจ้าสามารถเปลี่ยนแปลงและใช้ชีวิตของศัตรูของคริสเตียนได้ Yawmuiq nyiq jeq, Kalizaq geuflar-awr daefzir parlar-euq sarkir-aq, nuijeq navmaqtser jancoer taq-aer ghae-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. ชีวิตเปลี่ยนเมื่อมาเป็นคริสเตียนนั้นเป็นความน่าเชื่อถือที่สำคัญมาก Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Kalizaq Miqyaer gharduq yawqha aqjeq yamr-eu nga laer ngaeq-aer siqnya khawf nar, ngaeq-aer muiq-eu mae. คริสเตียนควรรู้ว่าพระทัยพระเจ้าสำหรับชีวิตของตนเองยิ่งเร็วก็ยิ่งดี Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, kharngeur-eu jeq ciqtanq ciqduv le-awr noeqtmq kar maqza nga laer noeq ngae, Miqyaer hawpir luf-eu mae. เมื่อมีสิ่งที่ติดค้างและคิดว่าหมดหวังนั้น พระเจ้ากำลังดูแลและปกป้องเราอยู่ Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, Kalizaq nuima naqyuni zanrdawq hawr-eu dzoeqzanr tsaq-eu yawqha-euq aryamq hawr-eu aryamq zmq-eu saq mae. คริสเตียนควรใช้โอกาสและสิทธิที่ถูกต้องตามพระวจนะและกฎหมาย Haleluya. Daefluf-eu baoq-eu Miqyaer-or, iqnan ngaq-a, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf-euq garkawv sarkir kamq gar nae yadzaq sawr dzawgeuf-eu oeq jeq ngaq jeq byanni yadzaq sawr-euq, yawqjeq navluf-aer bafduq taq nya lawr khawf ngaq-a, noeqtaq-awr ghaq yurtaq-aer ghae jeq-anr bi noeqtaq nya-a. Ghaqkhaer Pawrluv sarkir kamq lof-aer ngaq-a khawf ni-euq daefpov daefpar-euq sarkir kamq-eu, nan-anr nae guqhaw mawrhaw Miqyaer uqnaeq laf-eu sarkir kamq dawq jav-awr nae, maqshaf dawr ni maqmr ni sarkir kamq nya-eu nawq-eu zaq tiq nae cawba naeq-a siq. Aqjeq mirnae aernar, sarkir kamq heu-aq, Miqyaer nawq-euq yawshuif saer dovlar dawr nae manrshir-euq taf, naef Saqdaq-anr khawf ghaqler-eu jeq pyeuf-awr, aqcawq-anr khawf ghaqler-eu jeq pyeuf-eu ghaq, yawqha-anr yawqha yawduq lavbaw-awr nae yaerdanq dawq pyeuf-eu jeq pyeuf mae laer khawf aqyawf ja sawr-eu ma. Teumirnae aqyawf aqyawf maqshar dawr ni maqmr ni, Miqyaer nawq-anr tanqpuq-eu, Miqyaer nawr-anr naeqlaf garkawv sarkir kamq ya-eu nawq-eu zaqmiq zaqyo deuq mae. Aqyawf aqyawf shardawr-eu jeq mirnae, ur-eu jeq mirnae, bi ngaeq-eu guiqlanq sarkir bi kamq, sanqbof sanqnymr nae gar duq nae, yawqha cawq nae, yawqha ghaq yaeq ni nae sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeufnya lar. Nawr cawba nae laer Sanqpaq Yeqsur Kali-anr shar-eu ma. Aqmeq.